Pathian tu thiang limi lo ngai khang u lel te le khabu pakhat na bung khat Davida alo upata tin Davida chu alo upa in alo tar ta hle a ti chuan puanin an khu china nima sela alum thei chuang hap lova chuti chuan apui pa te na hne na kan pu lal tan hian nula izung te ang u lalbula hian omring sela enkol ro se tin I ang chunga hian lo mu sela kan pu lal hi alo lum thei don nia an ti a chuti chuan Israel ram zung zunga chuan nula mil tha an zunga sunam mi abisaki an va mu a lal hne na chuan an shwai ta a chu nula chu a mel a thale maya lal chu a enkola a ronga bol sak china nima sela lal chuan a pol lo Adonijan lal atum lal Adonijan lal atum ti chuan hagithi fapa Adonija chuan keima kalalal don hi mo ti ina in ngai ro pui hle maya tulai lir le sakor chung chuang mi te mi sum nga ama tlan tur te nen a buat saya apa la chuan englai ma in enga tinge hetiangin ti in al tilung ni lo ngai si lova tin ama hi mel thatak ani boka Absalom a chang ani chuan Zerui fapa Joaba le puithiam Abiathar chu arona anni chu Adonijan lama chuan an changa an chan pui china puithiam Zadok te Jehoiada fapa Benaya te Zolni Nathana te Simea te Reya te le Davida ho mi huai sen te ero chu Adonija lama an chang ve lova tin Adonija chuan Biram te Sibong pa te ran chom thau te Zoholet lunga atala chu en rogel bula omani tin lalfapa a unaw zong te le Zudai rama lal puipa ho zong te chu asoma Zolni Nathana te mi huai sen ho tele a unaw pa Absalom a ero chu asom velo Davidan Solomona lala asiam churi chuan Nathanan Solomon nu Betsebi hne na hagithi fapa Adonija hi kanpu Davida shat lovin alal tamai ti ishenange churi chuan nangma him na tur le ifapa Solomon na him na tur kalo shil te angche lal Davida hne na abalut ta la ane na olal pa kapu iboi nu hne na hian ifapa Solomon hi kanua alalal nge dona ama hi kalal chuthenga hian alo chudone tikhan chia ichamani lom ni kha tikhan chia ichamani lom ni kha enga tingi Adonija lala a umtak mai watite ngaite lali vabiak lai kha iwabiak lai takin keipo in koron zuilut ve mayang chia ithu soi chu koron nim nge puidon chenia ti ina soya tin Betsebi chu lal hne na pindana chuan avaluta lal chu a upato hle maya sunam mi abisaki chuan lal rung chu abola tin Betsebi chuan lal chu kunin chibaya buka tin lal chuan enge idu le alo ti a tin ani chuan kapu lalpa ipathian ming chalin iboi nu hne na hian ifapa Solomon hi kanua alalal nge dona ama hi kalal chuthenga hian ala chudone tikhan chia icham to a ngaite hei Adonija alal tareng mai nangkapu lalpa la hian isheve silova bong pa te ran chom thau te Biram te atal chewa lalfapa zong te le puithiam Abiathar le sipai ho tu Joaba te asoma achia lo Solomon a ero chu asia asom velo tichuan kapu lalpa hnuah hian alal thuthenga tunge la chudon ti ishil changin Israel ho zong mit hinang kapu lalpa ichunga afutupani chutilo zong heti hian yanga kapu lalpa hi apu te ho hne na amut thil ve huna chuan kele ka fapa Solomon hi thil ti swal tu a min rat mai don
ani ati a tin ngai te chutia lala abiak lai tak chuan zolni na thana chu alo lut ve a ente zolni na thana alo kale ti in la lan shila tin lal kyang awa thlen chuan lal ma a chuan a hmaya le si in a bok khupa tin na thana chuan olal pa kapu ka hnuwa aduni ja hi alalanga kalal thu thlenga a thu ang iti em ni voina hian a chuka bong pa te ran chom thau te biram te atal cheu maya lelfa pa zong zong te sipai ho tu te puithiam abia tharate asoma tin ngai te an e nan in howa pathian in lal aduni ja hi hum him ro se an ti ani amai ro chu ke I chhia hlo ngei le puithiam zadu kale jehoiada fapa benaya le chhia hlo solomon hi zong min som ve lo ani he hilal pa kapu thuwa ti ani si chuan lalpa kapu hian a hnuwa lal thu thlenga thu tura chutur hi tu ber nge ani ti ichha hlo te hi ilo la shil lo ani ang mo ati a chuti chuan lal davida chuan an changa betsibi mi han ko sakte u ati a tin lal kyanga chuan awakala lal ma a chuan awadinga tin lal chuan chhia chama mang an na zong zonga kanun na hum him tu lalpa nun na chalin itne na lalpa Israel te pathian ming chala ifapa Absalom hi kanuwa chuan lal nge nge yang ka aya kalal thu thlenga hian a thudo ne tia chhia ka cham ang ngei khan voin nge ya po hian kalati don ani ati a chuti chuan betsibi chu maya le si in a bok khupa lal chu chi baya buk lal chu chi baya buka kapulal lal davida chu kumkhwa indam reng ro se ati a tin davidan puithiam zadu kale zolnei na thana le jehoiada fapa benaya mi ko te u mi va ko te u ati a tin ama a chuan avakala tin ama a chuan an bakala tin lal chuan an hne na inpu pui pa te shwai ula ka fapa solomon hi keima sabeng tung ngei chunga chuan tir ula gihon hmuna zuk shwai ro tin puithiam zadu kale azol ni na thanan Israel telalatan shak zuk thi ro se tin totoro tham ula pathian in lal solomon hum him ro se tiro u ti chuan ama chu in zui chowanga kalal thu thlenga hian alo thu donia ama hi ka ayalal tur ni si a tin ama hi Israel ram le Judai ram ho tu atan karwata ni e ati a tin jehoiada fapa benaya chuan lal chu achanga amen lalpa kapulal pa pathian po in rem ti ve ro se lalpa chu kapu lalpa hne na chin angin solomon hne na po omve zel sela kapulal davida lal thuthleng ain alal thuthleng chu tiro puizok ro se ati a chudi chuan puithiam zadokate zolni na thanate jehoiada fapa benaya tele te keret mi te pelet mi te chu an zukkala solomon chu davida sabeng tung chunga an chuan tira gihon muna an shwaya tin puithiam zadoka chu puan in ta shiak da na ki ala a tin puithiam zadoka chuan puan in na ta shiak da na ki ala a solomon chu thi ta a tin totoro tan hama ti chuan mi zong zong in pathian in lal solomon hum him ro se an ti a tin mi pui ho zong zong chuan ama chu an zui chowa mi pui te chu phenglong te an tuma an lom na sakhopa an thom ri chuan le ngor khi a tin aduni jale asom hawa hne na om zong zong te chuan an roi che zo chuan an han shia a tin joaban totoro thamri ka han shia chuan khopoi chunga thomri om ta dur chu engti ziange moni chu le ati a chutia ti lai tak chuan ngai te puithiam abia thara fapa jonathan avakala aduni ja chuan local te khai nang zong mi felini a I chanchin cha iron thlen chokang chumo alauti a tin jonathan an changa aduni ja hne na chuan thlen love kanpu lal davidan solomon lala asiam ta lo mole amarwalin puithiam zadokate zolni na thanate jehoiada fapa benaya te keret mi te pelet mi te lalin
lalin atira lal sabing tung chunga an chuan tir ta tin pui thiam zadu kale zol nei na thanan gihon huna lalatan shiak an thi ta a chuda tang chuan hlim takin an lo chowa chu chuan khupui chunga khok rum rum ani chu chu ani in thom shat chu tin Solomon a chu ram chu lal chu thlenga chuan a chu ta boka tin lal pui pa te chu I pathianin ming ain Solomon a ming chu ti chazok sela ilal chu thleng ain alal chu thleng chu ti ro pui zok ro setia kan pu lal davida lum pui turin an kal chiam boka tin lal chu khumsi in a kuna tin lal po chuan heti hian atia lalpa Israel te pathian vo in nge ya kalal chu thlenga chu tur ron ra tu chu fakin nom ro se kamit nge ina mu ta khi atia tin adonija mi som de zong zong chuan an hlauta a an thowa ma ni kongkonga an kal taweka tin adonija chuan Solomon a chu a hlauta a athowa mai cham ki avawanta a tin ngai te adonijan lel Solomona a hlawa lel Solomona hian a chia lo hi khandaya ti hlum lo turin kanne na chia champot ro se ti in mai cham ki avwane ti in Solomona chu an shila tin Solomona chuan mirin om takani a mirin om tak ani ati lan phot chuan asam zai khat po le ya atlalawang amai ro chu swal na anei ti shat na a om chuan a thi yang ati a chudi chuan lal Solomon chuan mi atira mai chama ta chu an va shwai thla a tin an vakala lal Solomon chu sibaya buka tin Solomon chuan a hne na ina hoto alo ti a lalte pakhat na bung ni na Davidan Solomon thu cha tin Davida thi hun chu alo hnai ta a afapa Solomon chu thua pe a leilung zong dan angin kakal ve don ta ani ti chuan chak takin nomla patling takin nomro ithil ti apiang le I hoina lama pianga I muingil theinan mosia dana ziak angalel pa I pathiani na kongte zo turle athuruat te athupek te aro rel ti le athusha tir te pom tura thuwa pek hi zomro lalpan ka chungchang thuwa I tha te nan thinlung takle an rilru taka kamit mua thu taka tura an omda na an fim khur chuan Israel te lal chu thlenga thu tur I hmai lawang tia asoi kha ating het donia tin zerui fapa juaba miti zia Israel te sipai ho tu pahni nera fapa apnera le jethera fapa amasa te ati ziange kha isha e khatia atha a inrem laya indo ti sen choa ataya kongshe na le aphe khokbun indo ti sen ati zia te kha ti chuan irem shat dan angin ti langin alua kel samcho hi thana thamang takin liam tir suang che gilit mi barzila ya fa te chunga ero chuan khonga inalan tir langin ido kana chukil tuwa tel tir veang che I unaw Absalom malaka ka tan bolai khan kane na local si a tin ngai te behurim khwa mi Benjamin tha gira fapa sime hi ine na oma ani chu mahanaim munna ka kallai khan an che chalo tak min lo a amai ro chu Jordana mi muak turin alo chuka chuda chuan khandain galo that lawang che ti in lalpa ming chali na hne na chia galo cham to a chudi chuan thiam chang zongin chwa su mi fingin ni si achunga engtia iti tur nge ni ti zong ishemayanga alua kel samtro chu ti sen nen thana iliam tir do nya ati a tin Davida chu apu te ho ne na amu hil ve ta a Davida khopuya an phuma Israel ho te chunga Davida lal chung chu kumsomli ani Hebron khwa kumsori
alala Jerusalem khwa kumsum thum le kumthum alala tin Solomon achua pa David alal thutlenga chuan achua ti chuan aram chu nasataka ti nge in alo omta a Adonijah thi tin Hagiti fapa Adonijah chu Solomon nu Betsabi ne na akala ani chuan chalam thua lo kalem ini le chalam thua lo kalem ini le ati anin chalam thua ani e ati a tin inhe na engemaw soitur kane ani ati le a ani chuan soita che ati a tin ani chuan ram hi kata ani to ti le Israel ho zong zong te po hian keima hi lalatan mi thlir reng ani ti sia ani ma silaram chu ka una patan a in alo in let le ta zoka lalpa lo ruwa dana ata ani reng ani tuna hian thil pakhat dil tur chikania mirem ti lo saklu su ang che ati a tin ani chuan hne na soita che ati a tin ani chuan khongai takin Solomon ami biak sakla I thu zong anyal om si lawa sunam mi abisaki hi nupuya mi nei ti ro se ati a tin Betsabi chuan ole lel chu ka lo biak sakang che ati a chudi chuan Betsabi chu Adonijah biak sak turin lel Solomon hne na chuan akalta a tin lel chuan ama lom turin a thowa amma a akuna alal thutlenga chuan a thu a tin lel nu tan chuan lal thutlenga hun tira ading lama chuan a thuta a ti chuan thil pakhat ti takte ka dil don che ani minrim ti lo saklu su ang che ati a tin lel chuan a hne na dil ta che kanu karem ti lo sakhaw lawang che ati a tin ani chuan sunam mi abisaki hi iuna pa Adonijah nupuya ta nei ti ro ati a tin lel Solomon chuan a changa anu hne na chuan engtizia sunam mi abisaki Adonijah ta na dil nge mo ini le rampo hi dil sak tanga lo che ani chu ka u ani alom ama tan le puithiam Abiathar le Zerui fapa Joaba tan po dil ta che ati a chudi chuan lel Solomon chuan lel pa ming chalin Adonijah thil dil hian ama chunga thi na thu soi ani a ani lo na chuan pathiani na ti in min ti mai sela chu ai na sa po in ti chuan lel pa apui athutiam anga meeting heta kapa Davida lel thutlenga mi thuttira chungkwa mi lo din saktu nun na chalin ka soye Adonijah hi vo inni la hian ti hlum nge turani ti in chia chama chudi chuan lel Solomon chuan Jehoiada fapa Benaya chu atira ani chuan ava beya athatta a Abiathar no chwa le Joaba thi tin puithiam Abiathar hne na chuan lalin anathot khwa a nangma in le lova hodai ro thimai tlak zong ini a anima sela ka fapa Davida malal pa pathian bom ilo zon china wang le kapa shim twar na zong te chu ilo twar ve to china wangin tu na zong ka tilum ri lawang che ati a chudi chuan Solomon chuan Abiathar chu lalpa puithiam ani na abanta a lalpan silo khwa a Elia chungte chungchang thu soi kha thlentir theina turin tin chu mi thu chu a Joaba na lo sia a Joaba chu Absalom lama khan a lo tangna a Joaba chu Absalom lama khan achang lo na a Adonijah lama achang ani si a ti chuan Joaba chu lalpa puan ina atlana ma chamki te chu awanta a tin lalpuan ina Joaba atlana ngai te mai chambula ti in lel Solomon chu anshila ti chuan lel Solomon chuan Jehoiada fapa Benaya chu hanbei to ti ina tira tin Benaya chuan lalpa puan ina tin Benaya chu lalpa puan ina ahan kala ane na chuan lalin lo chuak ro se ati a tin ani chuan nilove heta hian ka thimai ange ati a tin Benaya chuan Joaban hetiang hian alo tita a hetiang hian mi lo chang ani ti in lal hne na thu a thlen li a tin lal chuan a hne na a soi ang chuan han tila han beila phum ro awang om hau lova Joaban ti sen
achwa lakata kha keile kapa chungte hi iti filim theina turin tichuan ama aya mi fel zok le thazok mi pahnih nera fapa apnera Israel te sipai ho tu le jethera fapa amasa juda te sipai ho tu kha kapa davida shat lova abeya khandaya atha awangin lalpan athi sen chu ama lu chunga nge aron le ti rang chuti chuan an thi sen chu joaba lu chunga le atha te lu chunga kumkhwai na le tanga davida chunga te atha te chunga te achung te chunga te alal thutleng chunga te ero chuan lalpa hne na changa thamwa na kumkhwai na omrengang atia chuti chuan jehoiada fapa benaya chu alo ahan chowa ahan beya athatta a tin khalera ama ina chuan phumta a tin lalin jehoiada fapa benaya chu sipai ho te chunga aya o tira tin puitiam zadoka chu lalin abia thara aya o tira simeya thi tin lalin simeya chu akau tira anena Jerusalem a hian in sala chuta chuan omla chutata chu khoidanga ma chuak su I chwa ni kidron lui ikan ni lala chuan I thinge nge yang ti shero khai ithisen chu nangma lu chunga nge ya omang atia tin sime chuan lal hne na adikalom lalpa kapu ina soyang chuan ichialo ina ti zelang atia tin sime chu Jerusalem a chuan reife chu oma tin heti hi ni a kumthuma lo ve nu chuan simhe chialo te zinga pahnih chu gat kholal ma ka fapa akisa hne na anta na tin ngai te I chialo te chu gat khwa an ome ti in simhe chu an shila tin simhe chu a thowa sabeng tunga thuama chialo te zong turin gat khwa akisa hne na chuan akalta a tin simhe chuan gat khwa ta chialo te chu avashwai ta a tin simhe chu Jerusalem khwa ta chhuaka gat khwa avakala alo hole ti Solomon chu an shila tin lal chuan sime chu a kau tira a hne na I chwa ni ramdanga I chwa ni lala chuan I thinge nge yang ti khan lalpa ming chalin chia ka chamtir che in ka sha tir che ani lom ni tin nangpo ka hne na khan itu soi ka sha thi a tha e iti kha engwanga lalpa checham le thu ka pek chekha len lo nge ini atia tin lalvek chan simeya hne na I thinlung chung ril swal zia kapa davida chunga iti zia tekha I sheveka ti chuan lalpan I swal na hi nangma lu chunga nge aron le ti rang lal Solomon na ero chu mal somina omanga davida lal thutleng chu lalpa ma a kumkhwa ti ngi ani ang atia churi chuan lal chuan jehoiada fapa benaya chu thuwa pe a ani chu achwa ka ava beya athatta a ti chuan ram chu Solomon a kuta ti ngi in a omta a laltek pakhat na bung thumna Solomon an fin na dilin a tongchai tin Solomon an ai gupta lal faro ne na ingkung kaina asiama faro fanua neya ama in le lalpa in asakma le Jerusalem khwa kula ahung vel ma lo chuan davida khopuya a omtira mipui ho te chu mun sanga te anin thoi mai china chu mi ma chuan lalpa mingatan in sakala omri lo ala omri lo wangin Solomon a chuan lalpa chu amangaya apa davida thurwa te chu azom china mun sanga te in thoya rimtui te a hal mai chin po a tin lal chuan in thoi turin Gibeon khwa akala chu mun sang poimo taka chu ani si a Solomon a chuan chu mi mai cham chunga chuan haral thil nan sang khat zet a hlana tin Gibeon khwa chuan lalpa chu Solomon hne na zana amumanga aron in lara tin pathian in dil te inge ka pe kang che atia tin Solomon a chuan I chhalo ka pa davida kha imit mua thu taka le felna a le thinlung dik tak puwa a umang zel khan nang chuan a hne na khongai na sa takilan tira nangin he khongai na sa tak hi
atan ivo saka nangin alal thutlenga thutur fapa ipe a voina alo tange ang hian tichuan olal pa ka pathian nangin ichia lo hi kapa Davida aya chuan lala ilo siam ta a keizong no pangchia mai kani a thu holam le kal lampo hi kala shelowa ichia lo hi imite I thlan ho mi tam tak an tamawanga chiar sen rual lo le azat shiat sen rual lo te zinga hiana omani a tichuan imite rorel sakna turin ichia lo hi shiat na thinlung peang che achia le atha ka thliar theinan imi heti zo za hi tuin nge rorel sak theyang le ati a tin Solomonan chu thu chu adila wangin chu thu soi chuan lelpa atilom chu thu soi chuan lelpa atilom hle maya tin pathianin anena nangin itan damre na di lova hetiang hi idil zo ka wangle itan hausak na te po di lova email ma te thi na po di lova itan ro rel thiam na idil zo ka wangin ngai te idil ang chuan ka tita a ngai te fin na le shat na thinlung ka pe che ti chuan ima a nangma ang reng tu ma an om lova inua po nangma ang reng chu tu ma an to hek lovang tin idil lo hausak na le ro puina po ka pe boka che ti chuan idam chhungin lalzinga chuan nangma ang reng an lovang ipa Davidan azo anga kathura te le kathupek te pom tura ka kungte izo chuan kadam reitir bokang che ati a tin Solomon chu a han hara ngai te mumanga lo ni a tin Jerusalem akala lelpa thu thlun na bom ma a adinga haral thillan le remna thillan te alana apuipa zong te tan ruai a thia thu buai khir Solomon na rem meise pani no chijwar lalne na chuan an kala ama a an handinga tin meise pakhat chuan o kapu ka meichia nen hian in khata cheng dun kan ni a chumi ina a umvelai chuan naw ka shinga tin heti hi ni a kanaw shi na chin ni thum nuwa chuan he meichia po hian a hring ve a omdun kan ni a chu ina keima ni pani ngot lo chu ina chuan tu ma mi khwal om lova tin he meiche fa hi zana alo thia adel lumani ti chuan zanla ya thowa iboinu hi amuthil lanin ka fapa kabulami chu ala a apuma afa thia chumi pomtira atuk zinga ka fa te petura ka han tho chuan ngai te alo ni reng maya nima sila zinga ka han en chan chuan ngai te ka fapa kashina kha ani haulo maya ati a tin mei chedang chuan ni lo adam zo ka hi ka fapa ani a athia hi I fapa ani ati ve a pakhat chuan ni lo athia hi I fapa ani a adam hi ka fapa ani zo ala titlat boka chutiang chuan lalma a chuan an soi ve a ti chuan lal chuan pakhatin adam zo ka hi ka fapa ani a athia hi I fapa ani ati a tin pakhatin nilowe thia hi I fapa ani a adam hi ka fapa ani zok ati boksi a ati a tin lal chuan khandai mi han lak sakte u ati a ti chuan khandai chu lalma a chuan an ron la a lal chuan naute damakha bungya chwa ula achan ve chu pakhat kha pe ula achan ve chu pakhat kha pero u ati a ti chuan naute damanu chuan afa chu alai nat em mai sia ne na chuan o kapu naute damahi ama pe mai ro atha jong that lu suang che ati a pakhat zo ke ro chuan kata ni bi kleksu ita ni bi kleksu bung mai ro ati a ti chuan lal chuan a changa naute damakha pero u thatlek su ama nge kha anu ni kha ati a tin Israel ho zong chuan chu thuwa lal rel dan chu an lo sha a lal chu an chi ta hle maya ro rel na turin
pathian fin na chu ama a chuan a ti an hrit a si a lelte pakhat na bung li na Solomon a hnuaia ho tu te tin Solomon a chu Israel ho zong lala a ta a heng te hi a milian ho nei te chu an ni Zadoka fapa Azaria chu puithiam ani a Sisa fapa Eliho Refa le Ahija te chu lekha jak tu an ni a Ahiluda fapa Jehoshaphat chu chanchin jak tu ani a Jehoiada fapa Benaya chu sipai ho tu ani a Zadoka le Abiathar chu puithiam an ni a Nathana fapa Azaria chu ho tu te chunga mi ani a Nathana fapa Zabuda chu puithiam le lel thian ani foma Ahisara chu in chung lam ho tu ani a Abda chu Adonirama chu natoka Abda fapa Adonirama chu nathoka roi lui te ho tu ani tin Solomon a chuan Israel ho song chunga chuan ho tu som le pani ania chung ho chu lel tan le a chung kwa te tan chuan eitur an ngai to china mi pakhatin kum khata thakhat zel eitur ngai to tur ani heng te hi an ming te chu ani Ephraim tlang rama Benhura Makas khwa a te Saal Bim khwa a te Bet Semes khwa a te Elon Bet Hanan khwa a te Ben Dekera Arubot Rama Ben Heseda ani chuan Soko le Hefer ram zong a changtela dor khos zo sang ram zong a Ben Abinadaba ani chuan Solomon a fanu Tafathi nupuya ania Tanak khwa le Megiddo khwa a te Jezreel khonwai Zarethan khobula Betsen Bial zong a te Betsen atanga Abel Mehola a te Jokmeam ram dep thlengin Ahiluda fapa bana Romot Gilead khwa a Ben Gebera ani chuan Manasseh fapa Jaira khwa Gilead rama te chu a changtela Basan rama Argob bial khoropui tak so somruk khoropui tak kho somruk kul le akal nadar klon nei te po a changtela Mahanaim khwa a Idoa fapa Ahinadaba Naftali rama Ahimaza ani po chuan Solomon fanu bet semathi nupuya aneya Aser le Belot khwa a te Husaya fapa bana Isakar rama Parua fapa Jehoshaphat Benjamin rama Ela fapa Simeya Amor holal Sihona le Basan lal Ugaram Gilead rama Uria fapa Gebera chu rama chuan ho tu pakhata uma Solomon lal chunga ham chatna Juda tele Israel te chu tuifin riat kamachiaw vai vudza zetin an tama an ina him takin an china ti chuan Solomon an chuan luye changin Philistia ho ram le ai gupta ram ri thlengin ram zong chunga chuan ro rela Romante an ron king china Solomon dam chung zong chuan arongan bol china Solomon ni khat ei tok chu changphut dip tak te khong som thum le changphut te khong som ruk ani a bong pathau tak som te bong patla mi som ni te beram za te nen chung lo po chu sakhi te sangai te sakhi pa te ar chom thau te po luiral pia ram zong tipsa achanga gaza thlengin luiral pia lama lal ho zong chunga chuan alala a chevelami zong tenen chuan ral muangin an omhloma
tin Solomon dam chung zong chuan Judah ho le Israel ho chu dana achanga Beersheba khotlingin mitin mani grape shrui bula le mani theipui bula chuan thamang takin an om chewa tin Solomon a chuan atulai lir nuk tu sakur in singli le sakur chungchuang mi sing khat le sang khat ania chung ho tu te chuan mani chan kha zela Solomon le lal Solomon dokan ron kil be tu zong zong te ei tur chu an ngai to china pe kim lo an ne ngai lo mitinin an ti tura ruat ang zelin an omna tur muna chuan sakor te le ran tlan sak tak te tan barli le bu pol te an ronda bok china tin pathianin Solomon a chu fin na le shat na nasa thak le shat zaw na tui fin riat kama chawai vut ang mai ape a Solomon a fin na chuan kho chak fa te zong zong fin na le ai gupta mi te fin na zong zong chu a khum veka mi zong zong ai na fingani mahola fa te Ezra mi ethana te hemana te kalkola te darda te ai po in ti chuan avel nam zong zong te zinga chuan minga thang ta a thufing sang thum asoya tin ala te chu sang khat le panga ani a thing chanchin te po Lebanon tlanga sidar thinga changa kula lo chor chuak husop chenin asoi china an sa chanchin te bokwa ka kalchi chanchin te sangha chanchin te po asoi china ti chuan Solomon a fin na chanchin shato phot chuan khovel lal ho zong zong achangin chitinami a fin na ngai thlatur an local china lalte pakhat na bunga na Solomon an temple apwa cha tin tura lal hiraman Solomon ne na ami te atira apa aya lalatan shia kan ti alo shit ta si a hirama chuan Davida ngai na hirama chu Davida ngai na chitu ani fo renga tin Solomon a chuan hirama ne na kapa Davida khanel pan apke pha nuaya ada malo khachuan avei kil achanga indona te awang khan lalpa apathian mingatan ina sa theilo ti asia a tuna ero chuan lalpa kapathianin kiltanga muanna minlo nei tirta a belma te an talowa vanduaina te po ta heklo tin ngai te lalpan kapa Davida ne na ifapa I aya ilal thutheng kalalwa tir tur chuan kaminga tan inchu alasa ang ati tia alo soito ang khan lalpa kapathian ming atan in sak katuma chudi chuan Lebanon tlanga mi sidar thing te miki sakturin thu pelangin kachhialo te po ichhialo te zinga an tel ve anga tin ichhialo te hlo chu isoi anga piang kapize lang che zidon mi te anga thingki thiam kan zinga tuma an omlo ti ishasi a ti in mi atira tin heti hi ni a hiraman Solomon thua lo sha chuan alom ta em maya heng mitam tak chunga ro rel tura fapa fing tak Davida petu lalpa chu voina hian fakinom ro se ati a tin hiraman Solomon ne na ithu mi han cha chu kalo shia a sidar thing thu le far thing thu chu imamu apyang kalo tiange kachia hlo ten Lebanon tlanga changin tuifin ria thlengin an run la tha anga tin imun miruat sak tura tuifin ria ta tol turin katel tiranga tin chu min muna chuan phel tiranga nangin ilo la donya tin nang po in kachungwa te ei tur tumin kamamo ilo phushu ve thunga niang chu ti in mi atira ti chu di chuan hirama chuan sidar thingle far thing chu Solomon chu amo apyanga pe a tin Solomon an hirama chu achungwa te ei atan
bu te khong sing ni le riak sor te khong som ni ape a chu Solomon an kumtina hirama apek chin dan chu ani tin lalpan atiam ange in Solomon chu fin na ape a tin hirama le Solomon ka ra chuan inrem na oma an pani chuan thu an thung dun ta a tin Solomon chuan Israel ho zong zinga mi na thoka roi pol asiama roi pol chu mi sing thuman ni Lebanona chuan thakhata in thak zelin singkhat atir china thakhata Lebanona an han oma thani anmani in lama adoni rama chu na thoka roi te ho tu ani tin Solomon chuan thil phur mi sing sari le lungcher mi sing riat tlanga te ania chungte chu tiam lovin Solomon chuan anna chunga ho tu bik na thoka veng tu sang thum le zathuma nei boka tin lalthu pekin in lungphum chu lungcher sa rem turin lunglian pui lungman tam tak te an ron la a tin in satu ho Solomon mi te le Hirama mi te le Gebel mi te chuan lungte chu an chera in sakna tur chuan thing le lungte chu an buat saya atu thiang rim kan chiarte lalpan kan sa tan mal min som sakro se